Komori, omana djundrao, ngani mniko salamu dju yahahe, Mnyezi Mungu yamnike rehma, yamnike réussite ndjema, yamnike maesha mema, yamnike surtout ye santé, insha Allahu, heze baraka za Mnyezi Mungu, ne mitrume, ne malaika. Watukufu, bese mmono, harimwa e message yangu yinu, mmone titre nakaza ukaya, leo ndapvaliyo pvaka ukaya l'investiture yahe nouveau président, yaka urenge place, yaka usuccéder Macky Sall. Yaka usuccéder Macky Sall. Leo nde investiture yahahe. Mziono harimwa ze média za Komori, mziono harimwa ze média za hunu Farantsa, mziono harimwa ze média sénégalais, ha? Mziono harimwa, karitsuko hamba mziono harimwa dunia kamili. Tsizamba mone titre nakaza uka l'investiture yahe nouveau président sénégalais. La honte, la honte wahe président parti Orange, Mohamed Daoud alias Kiki, ndaye arine chef wahe l'opposition. Esa pvala pvasa, hesa renge arine chef wahe l'opposition, Said Larifou. Ngantsi djo hamba wa Komori uka Said Larifou, tsina uparo mpara maître, ngantsi djo hamba, parce que wola, hatrinwa rouge La Réunion, yo yakado fanya hazi en tant qu'avocat, hatrinwa rouge, kana djuwa ya exercer e hazi yakanayo, ha, ye vocation yakanayo, kana djuwa ya exercer La Réunion. Kana djuwa hunu ata exercer hunu Farantsa. Mtsido mwona ka nge hunu, nge hunu, harimwa e mahakama ya hunu Farantsa, hunu 17e, mumwono hapvaa ze nguo za avocat. Hapvaya ze nguo za avocat. Wala katsi avocat sha ngo ndi yahime, haimila mndru. Ngapvo mndru yarongwa avocat, ngapvo mndru djino fanya hazi yahe pvala, sha hende hamwimiliya pvala. Sha yetsi ndo waniyo, ye mndru ulo mahakama pvala, hunu Farantsa. Izo nde mndru zidjuwa wa Komori. Hatrinwa rouge tsena Komori, kana udjuwa yende exercer tsizamba ye hazi yahahe en tant qu'avocat. Tsola ngamtsungo humwona heni pvahanu, apvaha nge Sénégal, apvaha nge Mali, apvaha nge aux États-Unis, apvaha nge Libye, apvaha nge Égypte, ha? Zila piya ari ngutsaho ya niye mwana Mkomori, o Wakomori wafungwa hula, no ngamdjuwa uka o Wakomori wafungwa hula. Yapvo heni saya, Said Larifou yendo hula, ngantsi djo zamba, yapvo mndru yendo yamwaniye, ye mndru wo ngumniko mapesa, ngumfirunise, no yamfunguwe. Sha katsuhenda ha bure. Iyo nde faida ka Said Larifou nge hundru. Wa Komori. Donc, message yangu yo ndzima. Tsidja nidjibu Kiki na Said Larifou, izo wafanya leo. Tsidja nidjibu Kiki na Said Larifou, izo wafanya leo, yapvo enda harimwa l'investiture, wa Komori. Mais quelle honte, wa Komori, tsizamba. Mais quelle honte, wa Komori. Ezi la ngaridjo kamba. Said Larifou na Kiki ngwadjo kamba djo wa Komori. Wa Komori namke hashiri, namke hashiri. Wa Komori namdo analyser politique. Mtsudo kantsi mweshiya mnyanya, mweshiya mwerenga. Namdo analyser ze ndrongo zinu. Mimi Hassan Issa, le négociateur de la République, de Patagonia Komori. Mimi ne djana wa politique. Mimi ne djana nandisa juzi pvanu 2019. Sha ye 5 ans nafanya, salama mwana mtukufu Hidalgo Ali Hassani, salama na zondele. Sha ye 5 ans nafanya, esa tsirambuwa ndrongoo, esa tsidjuwa ye, esa tsandiswa ha, ntsudjuwa piya. Sha omwenga ndjo ntsi yahangu, ntsi nalaya, tsandiso analyser, ou observer, ha, na analyser ma politiciens wahe ntsi yahatru, e makalu wambao, izo wambao, na analyser makalu yahawo, na analyser makaulu yahawo, na analyser ze projets zahawo, na analyser hata o Wakomori, o Wakomori hela hawo, ha, embapvi narenga, ngamshukuru Mwenyezi Mungu, ba tsisomo ndrongo zindji. Embapvi narenga, ngamshukuru Mwenyezi Mungu, wa Komori. Na tsena ngamshukuru Mwenyezi Mungu. Ha? Donc, wa Komori, namdo analyser. Esa pvanu mi négociateur, mi analyser. Mi kantsi tsi tundura mbayi. Epvanu emana Said Larifou na Kiki, Mohamed Daoud alias Kiki, wakahenda Sénégal ndri. Emana président wahatru, nde imam wahe ntsi yahatru Azali, président wahe ntsi yahatru Azali. Yatsulalikiwa yahenda za barindri. Yo question mwana mkomori kabidi yakentsi yatunde yafikiri. Namremarque bo Wakomori. Uka Mohamed Daoud alias Kiki, wala kadjamvetiwa ne président sénégalais, ne le nouveau président sénégalais. Kadjamvetiwa, sha wola, ola Said Larifou. Uka ngamdjo ka Said Larifou, ola ha déclaré ukaya nge panafricain. Said Larifou ola nge panafricain. Ola nde akafanya hata ya convaincre les autorités sénégalais wa inviter Kiki. Sha Kiki, ola kadjamvetiwa ni président sénégalais, non, non, kadjatana mwinviter. Sha ila mirongo, angwanjambe, la pression ya Said Larifou yakamba wandzani wahe, ma Sénégalais, bana Sonko, yawambie ndro, ngandzo wamviter, ari chef wahe l'opposition, angwanjambe nde chef wahe parti Orange Kiki, yadjende hula. Yapvo ngamdjo amba rangu leo bo Wakomori, eka saba yo observation, yo analyse politique, bo Wakomori. Yapvo mkabili mwana, heni mwana mkomori, yelewe ukaya, Kiki, apvasa, nge panafricain. Hesa dji déclare ukaya nge panafricain. Yina tafsiri ya pvala. Bo Wakomori. Harimwa analyse politique, ndeli. Namdjo djuwa zinu kozi bo Wakomori. Ukaya, Said Larifou ola panafricain. Said Larifou ola panafricain. Hein? Ye président sénégalais, Bassirou Faye, ola panafricain. Ende atsozamba, panafricain de gauche. Hazamba ndro, mi ngami panafricain de gauche. Hein? Ema président wahenda tsena harimwa investiture ya leo Wakomori. Namkentsi mwone investiture, mwone ma président wenda pvala. Mwone zentsi zenda pvala. Mwone ze délégation zakala harimwa zentsi zakenda pvala. Namwangalie harimwa ze chaîne za Sénégalaises. Sénégalaises. Namwangalie hata harimwa ze page za Sénégalaises. Au mtsoangalie harimwa ze journaux mwangalie. Uka ngamdjo remarquer. Harimwa analyse politique ntsino hamba. Ngamdjo remarquer. Uka wandru wahenda, ema président wahenda, c'est des présidents panafricains. Yo nde le Mali, président malien kadjenda sha hapveha délégation. Burkina Faso, hapveha délégation. Le Niger, wende. Président Embelo, président wahe Bissau, Guinée-Bissau. Président de la Guinée, Doumbouya. Wo ma panafricain, wo tsi nde ma panafricain. Hein? Président nigérien, Ahmed Tinubu. Ahmed Tinubu, président nigérien. Colloque. Tsi yanda coloniziwa ne l'Angleterre. Des Anglais, wo parler anglais, le Nigeria, wo parler eluwa ya anglaise. Yapvo, tsi zamba, wao nde ma panafricains ndo watsoka hula. Sha kamdjaona, zentsi zilo ouvert dans le monde entier. Zentsi ezindji zitso panafricain sa ngwao ouvert dans le monde entier. Ngwashilizana une dunia kamili. Ne ma panafricain wanu ngwatsoshilizana ndawo ne Russie, la Russie. Yapvo wandru wasoutenir la Russie, wale ndo ne Russie, wakale o Sénégal. Yo analyse politique namremarquer. Yapvo wandru watsoda ne Mrusi, o wandru watsorumilwa ne Mrusi. Ha? O wandru walo ouvert ne harimwa e dunia kamili. Watso panafricain, watso Mfarantsa, watso occidentaux, sha ngwawo pour le monde entier. Ngwawo pour le monde entier. Kwatsi panafricain bahi, sha ngwawo pour le monde entier. Yo hama nde ntsi hatru le zili Komori. Azali kadjenda parce que ola tsi panafricain Azali. C'est pas un panafricain. Ola eti hama Said Larifou. Yo analyse politique. Yo nde mana bo Komori namdo analyser, mwone ka kweli, ha? Mtsido kiri mdo hadalo. Uka e président wahe daula, nde imamu wahe ntsi yahatru, e mana yatsuhenda, ola tsi panafricain. Yapvo tsi ndayi bahi. Ye mwone président ivoirien hende, ivoirien, Alassane Ouattara. E mumone hende, kadjenda. Ye mwone président camerounais, Paul Biya, Paul Biya hende, kadjenda. Wo tsi ma panafricain. Hein? Ehe. Ye mwone président Congo Brazza, Denis Sassou Nguesso. Ye mwono Denis Sassou Nguesso. Ye mwone hende, kadjenda. Pvanu ema président wavumbwa pvanu apvasa, wa féliciter président sénégalais, kwadjamba uka ngwa contre naye, kwadjamba kwatsu mwandza, kwadjamba kwatsuandza wafanye contrat wo naye, kwadjamba kwatsuandza wafanye des coopérations, ce qu'on appelle coopération, ndawo na ni Sénégal, kwadjazamba, au contraire, wamféliciter. Wamféliciter. Azali ha féliciter président sénégalais, hamféliciter, hata handziha. Hein? Azali hamféliciter. E président Congo Brazza, Sassou Nguesso hamféliciter. Ye président Biya, Paul Biya hamféliciter. Ye président Alassane Ouattara, président ivoirien, hamféliciter. Sha kwadjenda, kwadjenda, kwadjenda. Parce que wo tsi ma panafricain. Wanu, sha wanu ngo tsi zamba, e président Azali ne ma président na wavumbwa pvanu, nana wasaya, wao ngo pour le monde entier. Ngwawo pour le monde, ils sont ouverts pour le monde entier. Ngwawo ndawo ne Mfarantsa. Wanu, ngwawo ndawo ne Mfarantsa. Ngamfikiri kabla Mfarantsa hadjibiwa pvo, yapvo, ye président Sénégal yahundra, wola, ye opposant. Kwa Mfarantsa kadjadjibiwa. Sha nguri, e Mfarantsa nguri mo hypocrisie. Esa hamféliciter, sha pvala ila hypocrisie. Ila hypocrisie kadjadjibiwa, e Mfarantsa hadjodjibiwa kabla wola Macky Sall handrahu harenge troisième mandat, hau, hapvo kaya Macky Sall kadjarenga troisième mandat, hatso présenter mdru wahahe. Ah, Macky Sall, ha présenter mdru wahahe. Hamanda ha présenter mdru wahahe. E kabla mdru wahahe hahundru, yapvo e Mfarantsa hadjodjibiwa, hadjoka tranquille e Mfarantsa. Na tsina hadjoka hadjibiwa. Sha pvala Mfarantsa kadjadjibiwa hata. Kadjadjibiwa. Ne Mfarantsa uyitsi nde ma panafricain wanu, ye, na mwone katsola, ye ntsi ya Mali, Burkina Faso, hein? Le Burkina Faso, le Niger, tsa wala kwatsuandza wone Mfarantsa. Tsa wala hata wadumizo Wafarantsa, wadumiza e ma militaire waka harumwa ze ntsi izo wakandza watre amani. Ha, waka harumwa ze ntsi izo wakawana ne ma terroristes. Ze ntsi izo wadumize Mfarantsa. Ngwawo contre ne Mfarantsa. Juzi pvanu hata ye nouveau président sénégalais, hazamba ndro kaya, ari ngudjo ka uchanger, hata djuha yatsozamba, ngandjo changer ye monnaie, de monnaie, e CFA. Karina karima e CFA, hazamba juzi pvanu, yapvo na mwone ka pvanu apvasa le Sénégal, ngwenda wakaye contre ne Mfarantsa. Apva ngo, tsi zamba ngo hama le Mali, ngwadjo tourner, ondo, wazamba, apvasa ngwadjo tourner, wende wangariye Mrusi, hama le Mali na Burkina Faso. Wende wakende ne Mrusi. Ngamna mwone ka pvo e Mfarantsa hatolwa iho pvahe. Hatolwa, na hatolwa Sénégal, no ngadjoka ye ntsi ya Sénégal. Ila nde kina ze ntsi nkuu, ngadjo ambese, ye ntsi ya Sénégal bese ngo premier, wakana coopération, waka pvadzima, waka ushilizana, wakana des contrats, wakana projet, ndo ne Mfarantsa. Eka kwatsi premier ngo deuxième, le Sénégal. Yapvo na mdjo ka pvo, salama mwana mtukufu Eric Dimeko, le grand patriote Eric Dimeko. Leo tsi wona huka harumwa ambassade mwana mtukufu. Mwana mtukufu Eric Dimeko leo haka harumwa ambassade, tsi we sandja ya. Ngudjo témoigner kari, tsindatsi convoqué iho leo. Mwana ma Eric Dimeko tsi wo. Salama mwana mtukufu, le grand patriote Djanfar Ismail alias Tilak, salama na zunile. Narikubaliana bwa Komori, uka le Sénégal, tsi zamba, eka kwatsi premier ngo deuxième. Ngadjo ambila nde dernier pays e Mfarantsa yaka compter swafi. E Mfarantsa yakana coopération ndani ntsi ila. Eka kwatsi premier ngo deuxième. Yapvo Mfarantsa, il a beaucoup perdu. E Mfarantsa tsi ngutsono perdre harumwa ze ntsi Afrika. Ngono. Donc, tsa ila pvasa, le Sénégal, sa wa déclaré ngamdjo uka ye nouveau président, ne mwandzani wahe, bras droit wahahe, Songo wala ma panafricains. Ndapvo ngwadjuka contre ne Mfarantsa. Yo analyse politique. Yende mana Wakomori namdoka hashiri, mtsikiri mdru hambila ndrabo. Azali kadjarumwa ndrongo hata. Azali kadja, no, hatso zingara ndeno wananya chef d'État africain kwatsuhenda parce que wo tsi ma panafricains. Azali kadjenda parce que c'est pas un panafricain. Tsi wo Kiki, président wahe parti Orange. Kiki, tsoyi pvanu, nganimoneseni photo tsali inu tsoyi pvanu, hadungana ndayi na Said Larifou. Mais quelle honte tsi zamba. Tsawanu. Tsawanu pvanu. Mtsudjuwa kanga monao, andjo kale photo mliono. Ali ntsilerenga, harimwe mwana matsuo yapvo, harimwe mwana ma Eric Dimeko. Ndo wandru wahe parti Orange. Tsilerenge yapvo namangaliye. Wo Kiki, hahimi yapvo ndayi na Said Larifou. No mswiba bwa Komori. Salama mwanamshe wahangu fi Idarusi, salama na zondile. Unu mswiba bwa Komori. Unu mswiba, no, ngarono bêtise ndrongo zinu. Ngarono bêtise ndrongo zinu. Uka Said Larifou na Kiki, wadji permettre, surtout Kiki. Kiki mdru andzo ende yarume ntsi maudu, yandzo yake président maudu, yakiri Said Larifou, yamhadaye, yamtrie harimwa piège, yende ari ngondo harimwa investiture yahe panafricain président sénégalais. Le panafricain président sénégalais. Kiki ngu hadalwa. Hakira hadalwa, tsi zamba, Kiki mdru andzo yadje yarume maudu, ye Kiki mdru andzo djo rume maudu. Ngwandzo djo renge place ya Azali maudu. No ngodjo uka ye président wahe daula, woyi mdru una relation forte ndayi ne dunia kamili. Woyi mdru una relation forte, surtout ndayi ne Mfarantsa. Ye Mfarantsa, wo nde mdru una relation forte ndaye na Azali ndayi ne ntsi yahatru. Wo nde mdru ka ye Mfarantsa yerisaidia hakuyu. Wo nde mdru ka rifanya des coopérations zindji. Mtsowona ka rangu djana, ngapvo madjaishi, wasiha Komori, wahadja, waformeo, izo coopération, izo coopération, hein? Wasi Komori, wadja waforme le jeshi lahatru. E makati yanu, le watarika ziona leo, ngwatsungo forme le jeshi lahatru. Izo coopération wafanyao. Ye Mfarantsa woyi nde main droite wahatru, harimwa ntsi yahatru. Woyi nde main droite wahe ntsi yahatru, Mfarantsa. Halafu le ubo Mohamed Daoud alias Kiki. Ndjadja pvanu ndeye, haunu pvwesheo, iso nde système hangu tsi zamba. Mi ndjadja pvanu ndo damu. Ndjadja pvanu ndo pva mdru sheo pvanu. Ndjadja pvanu ndo afishe mdru. Sha tsi zamba pvanu pvasa, ye combat nu isa isa. Ngandjo dja nambe politique bahi. Ngono, ye combat nu isa riganye. Apvo tsina dja pvanu, ndo tula mwa piège. Uka bu négociateur ndadeye, bu négociateur, udeziwa, kuhimi wadjibu. Pvanu udeziwa, izo zika hale, c'est fini. Mimi djuza pvanu kadjibu mwanamshe wola, ndapvo yani provoquer. Hani provoquer no provoquer. Mi tsina natri namdeya tsi ndami, yende yatrende yandeya, yani provoquer. Yakade mwanama Ibrahima Inusa Nono ya mpvanu hantsi. Sha mi tsi nde système hangu ndo hafili hane dja pvanu ne kantsi ne da wandru ne pvandru sheo. Bare sandjo kantsi ngando wandru ne pvandru sheo. Apvo esa yo apvo, ari apvo mi patriote, ari mi msubuti. Esa yo ari be sandjo ndo dunga ni wandru wendji wendji, wandru wendji ngwadjo ndo dunga. Bari mi nazidwa. Non, non, yo tsi système hangu. Pvanu ngarandzao bwa Komori, mimi négociateur. Zanga ndjo kanga wandru wendji ko wodo renga malaba. Pvanu si ngarishilo maudu. Ngarishilo, karitso shila pvanu pvasa, rongo wao, ngarishilo maudu. Ye maudu dje? Ye maudu ne kantsi tsi pvwa wandru ezi, ne pvanu hantsi pvanu. Tsi kantsi ne pvanu hantsi, tsi nde ya wandru. Ha? Tsi wandja zingoni. Ye maudu. Ne parswa hondziani. Hau maudu ne sa Komori maudu. Ha? Nipvira harimwa emidji, owandru nakado wapvanu hantsi ngandjo ka. Ye maudu ne nika dhwamana, maudu ne nika dhwamana harimwa esirikali. Ye ngandjo ka, est-ce que madhwamana ngwadjo nika dhwamana? Pvanu ngarifikiro maudu tsena, pvanu karitsi malaba. Ngarifikiro l'avenir maudu. Sha karitsudja pvanu tsodo pvanu hantsi djauri, no, ridjula bahi. Non, non. Salama mwantuko Ali Farid, salama na zonele. Bon, donc tsi zamba, Mohamed alias Kiki, tsi zamba maudu ngodjo kandzo rume yentsi, Kiki maudu. Kiki de la République. Ye ngotsodjo ka, ya wandzo rume maudu, ngotsodjo hema uke contrôle ne Mfarantsa. Ngotsodjwema, leo udjidéclare ka ngawe, udjidéclare ka ngawe panafricain. Hukiri upedjiwa, tsitsamba, ni Said Larifou. Ni Said Larifou bo Kiki. Mohamed Daoud alias Kiki. Mohamed Daoud alias Kiki. Kiki de la République. Ukiri umanipiliwa, uhadalwa, utulwa harumwa piège. Ni Said Larifou. Ukiri hadalwa. Na pvo maudu tsitsamba ngwandzo urume ntsi yahatru. Ye Mfarantsa ngudjo kiri. Ye Mfarantsa ngudjo himiliya maudu. Narikubalana bo Komori. Non, non, unu mswiba, sha pvanu zinu, tsitsamba, wa Komori, namdo analyser ze ndrongoo zinu. Tsitsamba bo Komori, ukaya Kiki, tso ya pvasa, l'opposition wamrenge ukaya, arende shefu hawo, ye mtrumwa Mungu. Mtrumwa Mungu bo Komori. Ye mtrumwa Mungu bo Komori. Ari pvanu pvasa Kiki, yende shefu wahe l'opposition. Yende shefu wahe l'opposition. Tso ya haparwa Sénégal. Ah, ye opposition ya Komori, ye shefu yahawo haparwa Sénégal. Tso ihende, ye mtrumwa Mungu. Pvanu ngamfikiri ka pvanu Sénégal. Ye ntsi ya Sénégal, unadjuka to Azali, ndaye. Ah, ngapvo wandru wahenda na mabadjani wazambao. Sénégal, Sénégal ngwadjo waritowe Azali. Ngamfikiri ka ema Sénégalais, bo Said Larifou. Bo Said Larifou, Said Larifou. Pvanu bo Said Larifou, ngofikiri kaya. Ye président Bassirou Faye na Ousmane Sonko, unadjuka djo towe Azali. Mtrumwa Mungu. Salama Faki Mdadabi, président wa HDDC. Salama nationale. Unadjuka djo towe Azali. De Sénégal. Non, non, sérieusement. Kiki tsitsamba hatulwa piège. Mi nganoneka inu piège yatilwa Kiki. Mimi nganoneka inu piège yatilwa. Mohamed Daoud Kiki. Kedja kabidi ende pvanu parce que yanu nde ma panafricains waka pvanu harumwa investiture. Tso ya haonesa kaya l'opposition ya Komori, l'opposition ya Komori, ye shefu wahe l'opposition ya Komori. Woyi, woyi panafricain, yapvo namdjuwe kaya, ye Mfarantsa, yapvo Mfarantsa udjo mremani. Ye Mfarantsa kana paro mwamini nini. Ye Mfarantsa kana paro hamini bo Kiki. Ye Mfarantsa kana paro hamini bo Said Larifou. Ye Mfarantsa kana paro hamini bo Maître Ahmada Mahamudu. Ye Mfarantsa kana paro hamini bo Yusufa Mhadi Bwana, ha? Ye Mfarantsa kana paro uhamini, ha? Bo Tosha Djohari, ye Mfarantsa kana paro mwamini nini, parce que nganyi contre ne Mfarantsa, ine fasira pvanu. Nyi mwenda pvanu bo Said Larifou na Kiki, nganyi contre ne Mfarantsa. Yo analyse politique. Izo nde ze analyse zahangu, mimi négociateur de la République. Bo Said Larifou, badi, ngantsudjo hamba, bo Said Larifou, badi wena roho mbi. Pvanu kweli nyi kamwandze ntsi yahanyu. Nyi kamwandze ntsi yahanyu. Mwende Sénégal, mwende mwado djafishe iho. Mwende Sénégal, mwende mwado dénigrer ntsi yahanyu. Mi tsudo hamba ka nyinyi bo Said Larifou. Surtout na bo Said Larifou ndawe, parce que mi tsama ka mi tsina hushilila bo Said Larifou. Ngantsudjo hamba bo Said Larifou, mimi ni Hassan Issa, le négociateur de la République. Mimi tsina hulashe bo Said Larifou. Ngantsudjo redjei ka ntsi yahatru mana sa, yasihangamani ndawe, bo Said Larifou. Ndawe, kutsona haya, wende harumwa ze ntsi za Afrique, wende we afficher ye ntsi walaya, ye ntsi wazaliwa bo Said Larifou. Kutsona haya, bo Said Larifou. Ngantsudjo redjei, ngantsudjo redjei, heni sandjo hamba ngantsudjo zamba. Towe mapesa yaho wana Komori wahiyawo. Towe mapesa yaho mdji, yaho ndo mdji, ngantsudjo hamba nde, yaho mdji, yaho mdji mtukufu wa Fumbuni wahiyawo. E mapesa yahi, ze kesi, nde ze kesi zaho mdji wa Fumbuni wahiyawo bo Said Larifou. Ngodjo yalipva. Ndjadjo ambe mapesa yo kapvatsina lutsodjo yalipva, nde chèque, ngantsudjo vumbe chèque iyo. Nde chèque ya ruha harumwa Trésor public. Iyo chèque yaho wana Komori. E président wahe daula yakaitowa l'île de la Réunion, l'île de la Réunion, yotowe, utolwa haya wandru wafungwa iho. Président wahe daula hambia ndo kaye bo Said Larifou, sa Komori, udjo ndo fanya hazi, udjo lipve chèque inu, baini e chèque inu tsi yahangu, inu yaho wana Komori chèque inu, bo Said Larifou. Yapvanu tsunga be ke chèque nge tsungo hulinda, jusqu'à maintenant nge tsungo hulinda Komori. Yo mbapvi nganu lapviye bo Said Larifou. Kaswiri katsina hulasha. Bo Said Larifou, yemba be kaswiri. Tsizamba wende ennemi, wende ennemi premier wahe ntsi yahatru. Wende ennemi premier wahe ntsi yahatru. Apvo mi tsina hulasha. Bo Said Larifou. Isa we tsi hindru. Wanu, wende wasise entsi yahatru ngamani. Wende wate sharia sha Komori ndawe, bo Said Larifou. Wende wadhulumu wana Komori, mwe mapesa, ye mapesa. Ha? Ye mapesa yahe wandru wakafanya les assises, bo Said Larifou. Wanu, wende wafunga Sambi, ngatsidjo hambia, wende wafunga, esa uzamba harimwa ze média, kuna hudja urende malaba, kuna hudja urikase shitswa, riduwaze izo wahamba, bo Said Larifou. Ukaya Sambi hadhulumu entsi yahatru, harenge, ngena mapesa, hahibi mapesa mendji, des mallettes d'argent, hein? Sambi ngena nyumba zilo Dubai, ngena magari yalo Dubai, ngena hôtel zilo Dubai, ngena magari katikati yalo Dubai, wende watsozamba bo Said Larifou. Ngaruhambiyao ukaya, karidja duwaze makauli yao. Bahi mi ntsudjo hambia bo Said Larifou. Ngantsudjo hambia bo Said Larifou. Eka mimi Hassan Issa, le négociateur de la République, de Patagonia Comores. Ngantsudjo hambia bo Said Larifou. Ngantsudjo hambia bo Said Larifou. Tant que Azali ye président wahe daula, nge pvanu. Ngudjo ka pvanu, insha Allah. Mnyezi Mungu mwe hantsi pvanu. Mnyezi Mungu yamnike santé. Mnyezi Mungu yamnike ze nvu zahahe. Mnyezi Mungu yamtukuze. Ngudjo ka pvanu jusqu'à 2029, yatimize mada yahahe. Bahi nganula pvo bo Said Larifou. Harimwa ye mada ya inu, ya Azali inu. Yendo yafanye 5 ans. Tsula pvia kuna paro ruma ye ntsi ila. Yo mbapvi nganu hambio pvanu. Ngwanu. Tsula pvia kuna paro ruma ye ntsi ila bo Said Larifou. Yo nganu hambio. Ndja hana kaza la roha 2029. Eka yezi yende Ndzuwani, yo mbali. Eka Mndzuwani nde djuka renge yezi 2029, ndja hana kango djodjo rume après. Sha tant que Azali nge pvanu, kuna rume ntsi inu bo Said Larifou, yo nganu la pvio pvanu. Yo nganu la pvio pvanu bo Said Larifou, na tsena nganu la pvio. Kuna rume ntsi ila, bo Said Larifou. Bwana, baki Sénégal udjo nikwa poste iho. Parce que pvanu pvasa sa hurenge nationalité sénégalaise. Sabu Kiki, tsamba Kiki yatsahe, hamba Kiki iho pvahe, yatsahe ye nationalité sénégalaise pvahe habaki iho, mbaki iho mdjo mnikwa ze poste iho. Mdjo mnikwa ze poste. Sa ngodjo nikwa poste iho bo Said Larifou. Mais quelle honte, hein. Quelle honte. Vraiment, moi, comment, c'est une honte, hein. Salama, mwana mtukufu Bakar, Bakar Ben Swali, salama zondele. C'est une honte, bo Komori. Bo Said Larifou, tso baki Sénégal, udjo nikwa poste, ubaki iho. Parce que pvanu pvasa nga we mndru sénégalais, we sénégalais, usorenge nationalité sénégalaise. Sha tsi zamba, tso fanya hata tsena, hama ndizo wafanya, waka ufanya hata ye opposition ya Komori wamvitiwa iho. Kiki yamvitiwa iho. Tso fanya hata Kiki yanikiwe nationalité sénégalaise. Bo Said Larifou. Ngwanu, nganu yo défi nu nikao, kuna paro rume ntsi inu tant que Azali nge pvanu. Kuna paro, wala kuna paro sa Komori. Kuna subutu se Komori. E ondjo kasi adje, nongo ilo no wana Komori. Omdji mtukufu wa Fumbuni ngwahiyao. Ha? Hata ngapvo midji yahe Mbadjini. Tsidwa zo mdji, ngapvo mdji ulo karibu na Fumbuni pvala, mwanama ulo iho, yahuya mapesa, tsidwa ze simwa ha, nguhuyo mapesa ndo ndo ndo. Ha? Ye sheki ne fumba inu nge ulindao. Pvala kuna subutu se Komori, kuna subutu bo Said Larifou, yo défi nu nikao. Ngodjo ka Sénégal, tso baki Sénégal. Udwambo mnyanya, ri panafricain, panafricain. Pvanu. Yo ke kiri harumwa ntsi, pvanu harumwa ntsi bo Komori, yo ke kiri mndru yarenge yezi, mndru yatso couper, mndru yambo kaya, mndru yatso couper dayo na relation yakanazo. Ntswandza nike dami ne Mfarantsa. Ntswandza nike dami ne Mfarantsa. Je dégage la France, je prends la Russie. Je dégage l'Arabie Saoudite, nirenge, hein, nirenge l'Italie. C'est pas comme ça, comme nous, yo tsi nde heli harumwa ntsi, bo Komori. Harumwa analyse politique, yo tsi nde heli. Harumwa changement, mndru ndo enda mbapvi. Lolapvo président Sénégal arenge yezi, yapvo na ndo enda mbapvi. Yatsipviza pvala fidjo, hama le Mali, hama le Burkina Faso. Ngafikiri ka pvala le Burkina Faso, ngwadjibiwa eza wahundra. Wandru wendji watawa harimwa ntsi ya Burkina Faso, watsungo hulwa, yaani, ye junte militaire walo yapvo, watsungo tawa. Na mdodo ngalizo informations zipvira harimwa ze ntsi zila mwone mwa Komori. Ha? Ngapvo watsungo rengwa en force, watulwa harimwa armée wende wawane, Burkina Faso. Ngafikiri kapvo ngwadjibiwao. Ha? Au Sénégal. Au Sénégal ngadjoka, c'est l'un des pays les plus pauvres au Sénégal. Ngapvo ma Sénégalais wendji, watawao, wadja hunu Farantsa. Na pvo tsa wamba ngwatsu kwatsandze Mfarantsa, kwatsandze Mfarantsa, sha tsa ngwatawa wadja hunu Farantsa. Ngwatawao wadja hunu Farantsa ma Sénégalais, e ma Maliens. Ngwatawao ze ntsi zila. Yo tsi nde heli tsi zamba, eka mndru ngwandzo ya dégage, ngoni mndru yakana coopération fort, mndru ngwandzo ya zi dégage. Eka mndru ngwandzo ya tsikene ne Mfarantsa, hambapvi, tout doucement, hambapvi, hambapvi. Sha c'est pas brusque. Ah, katsandze Mfarantsa. Non, c'est pas comme ça. Ndjambo kaya, yo tsi mbi. Ndjambo ka ngwafanya undro, ngwafanya undro apvo, ndjambo ngwafanya undro apvo, watsandza kene Mfarantsa. Ngwano. Isa ngapvo wendji des Africains, wadjibiwao, watsandza wone Farantsa harimwa ze ntsi zila. Ngapvo wendji wadjibiwao. Mais pour moi, heno nao, iyo erreur. Iyo erreur. Ngwano, iyo erreur mwa Komori. Iyo nde mana ngaridjeli suala lahangu, uka Said Larifou, na e président wahe l'opposition, l'opposition leo bwa Komori, yapvo mveti wa Sénégal, yapvo mveti, yapvo, esa mdjimenye l'opposition ya Komori. De toute façon, kapvatsi opposition, kapvatsi. Sha esa mdjimenye. Opposition ya Komori mdjimenye. Si wane dunia ngamuonaoni. Ye Mfarantsa ngumononi. Ye Mfarantsa pvasasa nguono kaya nyi maadui, nyi nde maadui wahe Mfarantsa, nyi opposition ya Komori. Yo erreur mfanyao. No ngamandzo, tsi zamba, ngamandzo mrume mau. Ngamandzo mrume mau. Ngafikiri kabla mwarenge drapeau ya Russie, mwetsambaza harimwa entsi yahatru. Ngafikiri kabla Mfarantsa ngudjibiwa. Ye premier partenaire wahatru. Ye premier rulona des relations fortes, des coordinations fortes. Ngafikiri ka ngudjibiwa. Ye Mfarantsa ngudjibiwa l'opposition ya Komori. Na mdjipoze question. Réfléchissez, izo mfanyao. Anu, heni pvanu, heni izo mrafanyao, ifo mrakentsi yafikirira, ngutsilo ka mri yatsofanya djau. Tsi nde heli. Wanu, bahi ngaridjeli suala langu tsena, hakadwa pvili tsena ukaya, ye président wahe daula, Azali Assoumani, ye mana yatsuhenda, ba tsiona ndrwa tsungo commenter, tsiona hata harimwa e Chaîne Libre des Comores, pourquoi Azali yatsuhenda, Azali kadja mvetewa, oui kadjenda. Kadjenda hama ndo wananya des pays africains. Hama nde mwananya président ivoirien Alassane Ouattara. Hama nde mwananya président de la Congo Brazzaville, Sassou Nguesso, kadjenda. Hama nde président wahe yentsi ya Kameruni, Paul Biya, kadjenda. Yo tsi normal yatsende pvahe. Yo tsi normal. Ngono, yentsi yahatru ila ntsi ilo ouvert dans le monde entier. Yo tsi normal Azali yatsende, yo nde mana yatsuhenda. Yo nde mana Azali yatsuhenda. Tsi zamba ngapvo ntsi zindji, apvo ze ntsi nazipvupvwa tsi nizo bahi, ngapvo zindji zatsuhenda, za Afrika watsuhenda. Na mwanalize bwa Komori ze ndrongoo zinu. Ha, donc watukufu, ngarikazo pvanu sha ntso kandza nipvire mbapvi yapvo, ha, harimwa le suala la Kiki na Said Larifou apvo dahula, mredjeyi Kiki de la République. Mredjeyi Mohamed Daoud alias Kiki de la République. Nimredjeyi tsena. Nimredjeyi tsena. Uka, kweli l'opposition bwa Komori, kweli kamtsina tamba direction. Kweli l'opposition ya Komori, kamtsudjuwa izo mwandzao. Uka l'opposition ya Komori, ngantsi ndo redjeyi tsena. Msubuti mwende mwarenge Kiki. Mndru yaka pvanu djana yaka contre nanyi. Mndru yaka pvanu djana mwakantsi mwa mpwanu hantsi mwa mdeya hata basi. Mndru yaka pvanu djana, ha? Yakantsi ya mtore yanyi. Ngwano, hamtore ya nyontsi piya. Hamrongoza na hamadharau nyontsi piya l'opposition. Izo nyi kamtsona haya, kamtsufikiri izo yakadwamba, e makalu yakadwamba djana, izo kamtsufikiri. Halafu ulo mwende mwarenge Kiki, mdje mumtrendeze ka, yende président wahanyu apvasa, apvasa. Mtrumwa mngwe, badi ye politiki ya Komori inu bodjo. Badi kweli politiki ya Komori inu bodjo bwa Komori. Mi tsidjo do hamba. Badi ye politiki ya Komori inu bodjo. Badi ye politiki ya Komori inu ya bodjo. Ili ntsi bodjo. Ye mtrumwa mngwe, ukapva nkiki bwa Komori, apva yende président, yende chef wa l'opposition, Kiki. Kiki. Mohamed Daoud alias Kiki. Ye mtrume. Unu mswiba bwa Komori. Unu mswiba mdziro bwa Komori, sérieusement. Uka, kamtsina twamaya, Kiki djana heli mwamdeyata, mwampwanwe hantsi hata basi, ha? Kiki mri akapvanu yamrongozani ha madarau, yamtoleni nyontsi pia. Ha? Kiki mri akana, haloza maka ngena mabandi, ha? Ngena mabandi yahahe. Ya mtore yani, halafu ule mdja mumrenge, mumtrendeze, kaende président wahanyu. Epvanu Mohamed Ali Soilihi alias Mamadou ngenda. Etsi nde président wahe l'opposition ngenda. Apvasa mumrantsi hau, mumrantsi, apva mtsomduwaza apvasa, mrenge Kiki. Ye mtrume. Ha? Apvasa président wahe transition, Mustafa Said Sheikh, mtsomduwaza apvasa. Mrenge Kiki. Wonde Kiki tsi ndo, ewo tsi ndo djo shinda tsi Azali pvontsi, tsi Kiki. Ah, etsi Kiki. Mrenge Kiki. Ah, Mamadou. Président helo, nde chef wahe l'opposition. Apvasa suwa wakati ya chef sa shari Kiki. Président wahe transition. Mustafa Said Sheikh. Apva tsi ndaye, apva hisa ndaziwa, apvasa warenge Kiki. Ha? Ye président nde chef wahe CNT, Mwinyi Baraka Said Soilihi. Esa waduwaza Mwinyi Baraka Said Soilihi, esa wamfikiza, apvasa warenge Kiki. Kiki. Ye mtrume, halafu apvasa la tizama, mlewe Kiki ka, Mohamed Daoud alias Kiki, ndedjo katowa Azali, ndaye. Sabu ema activiste walo harumwa ze réseaux. Sabu hundza, sabu kiemba yotsovu adabu. Ukari Kiki ngumwamini ka ngudjo shinda atowe Azali. Kweli mlemewa, kweli kamtsina direction, kweli nganyi malaba, nganyi malaba swafi. Wallahi sho mtso malaba. Ha? Na mimi nganiko mwanama mtukufu raison, nganimniko raison, e mwanama mtukufu Abdallah Abdou Hassani, yapvo yalawa Kiki, yapvo atso amini Kiki, uka kadjaduwaza Kiki, izo yakado amba djana. Katsumwamini, kadjaduwaza zikufuru Kiki yafanya djana. Kadjaduwaza. Halafu msutizamba, mwende mwarenge Kiki mdje mumtrendeze. Kweli kamtsina, pvanu kweli kamtsina twamaya. Pvanu ngamfikiri ka Wakomori ngo malaba. Pvanu Wakomori ngo mdunga woni Wakomori. Wakomori hodjilifu wahao ngo mdunga woni. Ngwaonao izo mfanyao. Ngwaishiyao izo mwambao. Waone izo mwakado fanya rangu 2019. Izo mwakado fanya, esa mwakado djusa ze djanaza. Weshiya ye makaulu mwakado hamba uka ngamdjo towa Azali, ne madati ya ndrabo mwakado kaza, Wakomori kwadjaduwaza ngwesheleyao. Wakomori kwatsi malaba. No mi ngamisiri kwa Wakomori, ngwadjipozewo question ka hayi. Epvanu l'opposition, pvakaritsuelewa. Pvanu mtsono mwarenge Kiki. Mtsono mrenge Kiki, Kiki heli djana ya, mwaka pvanu mwado mdeya, mwakado mwafishe. Uka Kiki wende ro hitswa, ha? Mwende mumrenge mdje mumtrendeze. Wakomori wandji kwatsi malaba, ngwafikiria ule suala ilo ka pvakaritsuelewa. Pvanu kweli l'opposition, inu ya ndrabo. Pvanu inu opposition ya ndrabo. Pvanu inu opposition ya ndrabo. Pvanu inu opposition ya ndrabo. C'est la honte, ba Komori. C'est la honte pour l'opposition. Vraiment, c'est une honte. Halafu, ngamshangao ukaya, apvo Kiki yeye waye, ngufikiri kaya rimduwaza. Kiki ngufikiri ka pvanu ngudjo ribe matso. Tsi wa Komori. Ah. Kiki ngufikiri ukaya, riduwaze izo yafanya djana. Halafu ngufanya tartibu, yado, yadungiye, ari ngudunge komba, ngudungi yado fanya ze réunion zahahe, ngudungi yado fanya ze déplacement zahahe, yado nese malaba yanu, e malaba yanu karinge opposant wa kweli ngudjosa Azali pvondze. Halafu kiyemba yotsovu adabu, izo ndizo amba wo, mi nganamino Kiki ba ngudjoshinda mtowe pvondze, ngudjoshinda mtowe. Mtswesho laba tsuwo, bari ngono Kiki, ari ngu hafiliha ni bwana hafiliha. Watukufu, ngarikazo pvanu, ba elera yo funguwa ngedjodja tsale pvanu harimwa 5 minutes, 5 à 6 minutes, ngarikazo pvanu. Izo nze habari, ngaridjo diridje, harimwa le suala linu maudu, harimwa le suala linu lahe ma traîtres, isamiwa para les traîtres, Said Larifou na Kiki, yapvo nda Sénégal leo. Ngaridjo redjele suala linu suku wa maudu tsena. Watukufu, izo nze habari, tumu ndjema. Merci.